He hana noʻeau kaulana nō nō ia ke ʻike ʻia. Leʻaleʻa ka lae i ka lei manomano ka loa. Inā hana nō hoʻi ʻoe i kekahi mea na ʻaʻole kūpono, aia kā ʻaʻole pololei. A inā ʻai, a kāpī aku kekahi, kaulaʻi aku nō hoʻi kekahi, kū mai ka ua, hekili mai ka hekili, he ʻai ana ko ka hale. Ka ʻōlelo o koʻu makuakāne, ʻAe, hana ʻino i ka meaʻai, a nānā mai ka meaʻai iā ʻoe ma hope. ʻO ia ka aʻo iā mākou ma mua. Hana mau ana ʻo kou lima. ʻAʻole lewalewa. ʻAe. ʻAʻole ka lima i lalo, i luna, ʻaʻole ʻoe hana. Koloa, ka laulelo. Inā ʻōlelo ko mākou mokupuni ma mua, ʻōlelo ʻia me kēia, Inā ʻoe ma waho, a iā mākou ma Niʻihau. Inā ʻoe ma waho, ma loko ʻoe. Inā ʻoe ma loko, ma waho ʻoe. Huikala kekahi, huikala mau, mai mālama i ka ʻino, manaʻo ʻino i loko. Ke alualu nei ka poʻe ʻōpio ʻōlelo Hawaiʻi. Inā kākou ʻaʻole kākou kōkua iā lākou, e make ana nō ka ʻōlelo. ʻO kākou nō no ka poʻe hewa. Ia koʻu manaʻo, koʻu mea e haumana aʻo. E moe nei au i nā pānela i ʻōlelo mua ai ma mua. E hoʻomanaʻo nei au i koʻu poʻe kūpuna. Ua lohe au i ka. ʻAe, aloha, aloha kākou. E nā Hawaiʻi e nānā nei i kēia polokolamu ʻo Mānaleo. I kēia ahiahi, eia me kākou a pau, ʻelua mānaleo, ʻo ka mea kupuna i kamaʻāina iā ʻoukou ʻo ʻElikapeka Kauahipaula, a me kahi kanaka mai Niʻihau mai, ʻo ia hoʻi ʻo Kawika Kapahulehua. A hoʻomaka ana kākou a pau me ka pule, a na Kawika Kapahulehua e hāʻawi i ka pule. No laila, e pule kākou. E tō mātou Matua, eia nō mātou te nonoi haʻahaʻa aku nei iā ʻoe, no tēia ahiahi, e hoʻopōmaikaʻi mai iā mākou, a me nā ʻohana a pau e nānā nei iā mākou i kēia manawa. Alakaʻi iā mākou i ke alahele pololeʻi o kēia ahiahi e hiki iā mākou e kūlana i ko mākou hana. E kū kiaʻi iā mākou pākahi a hoʻopōmaikaʻi mai i ke ola kino mai kēia lā a mau loa aku. Mahalo iā ʻoe e ke Akua, ka inoa o ke Keiki, a me ka ʻUhane Hemolele. ʻĀmene. Mahalo, mahalo. ʻAno pūʻiwa paha kākou no ka mea i kēia ahiahi, kaniola ʻia i kēia manawa. No laila, ʻano maʻa ka hapanui o ʻoukou i ka nānā ʻana i ka polokolamu i kaniola ʻia ma ka Pōʻaono ʻekolu o ka mahina, kēlā me kēia mahina. Akā, ma ka mahina ʻo Iune, eia kākou ke nānā nei ma ka pule ʻelua. No laila, ua kipa kekahi keiki, he keiki nō, he, he makua, he makua nō hoʻi ʻo ia. A ʻo kona inoa ʻo Kealoha Makua Wengler. A kēia keiki nei, ʻo ia ka moʻopuna ku, kuakahi, kuakahi a, a Mary Kawena Pūkuʻi, a hauʻoli nō mākou no kāna hele ʻana mai me kāna a, ki, a, kiʻi ʻana i ka mānaleo o kēia ahiahi, ʻo ia hoʻi ʻo Kawika Kapahulehua. No laila, a, aloha kākou a pau, kupuna Kauahipaula, Kawika, a me Kealoha Makua. Aloha nō kākou. ʻAe. No laila. E, a e hoʻomaka paha kāua me ka a, kou wahi i hānau ʻia ai. A, no hea mai ʻoe, e Kawika? Mahalo iā ʻoe no ka nīnau. ʻO koʻu inoa ʻo ʻElia Kuʻualoha Kawika Kapahulehua. Hānau ʻia au i Hilo, ka ʻāina o Hawaiʻi. ʻEkolu mahina, haʻalele koʻu ʻohana iā Hilo, neʻe mākou i ka ʻāina o Niʻihau. Kau mākou i luna o ka mokuahi ʻo Hualalai, no ka mea ke kāpena i kēlā manawa o koʻu uh, tūtū ʻanakala, ʻo ia ʻo Kaniela Kaleikī. Oh. Lawe ʻo ia iā mākou no ʻehiku lā i hiki ai i Niʻihau. Ka komo ʻana mākou i Niʻihau, a no ka nui o ka maʻi o koʻu tūtū kāne. Ua hala ʻo ia, ʻekolu lā ma mua o ko mākou hōʻea ʻana mai Niʻihau. Mm. Akā, ma laila noho ko, noho ka ʻohana hana i Niʻihau, a i laila au e ulu ai. Hānau, hānai ʻia au ma laila, koʻu wā liʻiliʻi a pau koʻu ho, hapalua holu, ʻaʻole, holo 12 koʻu makahiki ma mua o koʻu haʻalele ʻana iā Niʻihau. Kēlā mau wā liʻiliʻi, a hele nō māua i ke kula, wau me koʻu kaikuaʻana. A pau ke kula, hana māua i ka ka hale mahi, hana mahiʻai me koʻu makuahine a me koʻu makuakāne. Kekahi manawa, hele i kahakai i ka lawaiʻa, ʻohi ka limu, ʻopihi, ka pipipi, ka ʻukeʻuke, nui nā meaʻai. ʻO wai kou mau mākua? Koʻu makuakāne ʻo ia ʻo Levi Kalaokahaku Kapahulehua. No Niʻihau nō ʻo ia. Koʻu makuahine ʻo Sarah Māmāliʻiliʻi Keʻeliʻiloaʻole no Hilo. No laila, hānau ʻia ʻoe i Hilo, a noho ʻoe i laila no ʻekolu mahina wale nō. ʻAe. A laila, neʻe ʻoe i Niʻihau. Neʻe au i Niʻihau. No 12 makahiki. 12 makahiki. E. Pehea ka noho ʻana ma Niʻihau? Maikaʻi ka noho ʻana, ʻoluʻolu. ʻO ia? E. Like nō ma nā ʻohana a pau hoʻokahi hanauna o Niʻihau. Ko lākou lula ma nā hale a pau like nō. Hoʻokahi nō lula. No nā kamaliʻi a pau, a ʻohana a pau. Hiki iā ʻoe ke hele me kekahi hale, kekahi hale, kekahi hale, ʻike ʻoe i ka ʻohana a pau loa. Lawe nō ʻoe o lākou iā ʻoe, he ʻohana nō lākou. Nā kamaliʻi a pau, ʻo ia hoʻi kou poʻe hoahānau, lawe nō lākou iā ʻoe he ʻohana. ʻAʻole keiki ma waho aʻe o ko, o ko lākou ʻohana, he ʻohana ʻoe. ʻAʻohe ʻoe e hakakā me kekahi poʻe o ʻohana, no ka mea, nānā mai nei nō ka māmā e pāʻani maikaʻi ʻoukou e nā kamaliʻi. E, I ka hoʻomaka ʻana o nā kamaliʻi, ka nui ʻana o ko lākou noʻonoʻo pehea, e hiki iā lākou ke kōkua mai i ka māmā, no ka mea i ka māmā e mālama nei i kekahi mau keiki liʻiliʻi loa, a i kēia kaikamahine paha, ʻelima, ʻeono makahiki, nāna e hoʻomaka e kuke i ka laiki. ʻAi, ʻai ka laiki paha, ka stew paha, e nā lākou e hoʻomaka nei e kuke mai ka meaʻai. A i ʻole kiʻi ʻoe i ka iʻa moloaʻa, a hoʻokau mai ʻoe nona ka nānahu. E, kuke ʻoe nona ka nānahu. Aia, haki ʻoe i ka, ka iʻa liʻiliʻi loa, hoʻokau mai loko ka pākini, e, me ka wai. A, Pani wai ʻoe kēlā me ka poi, poi palaoa paha, poi ʻuala paha. Makemake au e ʻai kēia manawa. Ka ʻai kamahaʻo kēlā o Niʻihau. No ka mea, i nā pule a pau pāmini ka waʻa paolo pikana me ka ʻeke poi no nā kānaka hana a pau o ka hale. E hoʻokahi ʻeke 50 paona no ʻelua kālā me ka hapa. Oh, emi kēlā. Emi kēlā. Ma neʻi, a ʻekolu kālā me ka hapa no hoʻokahi paona. No ka mea, no Lopikana nō ka loʻi kalo. Oh. I Kauaʻi. I Kauaʻi. I Kauaʻi. ʻAʻohe loʻi ma ʻAʻole loʻi ma Niʻihau, ʻaʻole. I ka wā ma mua loa ua lohe wau kekahi ʻohana o Niʻihau, aia pā mai ka makani o Kona. Kau lākou i luna o ka waʻa, holo lākou i Kalalau. A waiho mai kekahi mau ʻohana na lākou e nānā i ka loʻi kalo ma laila. Oh. A kekahi aʻe o ka ʻohana, hele lākou i Nihoa. Nihoa. E, kekahi mau ʻāina ma, mamao loa 200. Noho lākou i laila a huli mai ka makani ʻākau. A laila hoʻi mai lākou me kēia poʻe iʻa moloaʻa. Hoʻi mai Kauaʻi, kiʻi ka poʻe ʻohana ma laila me ke kalo. Ma laila hoʻi lākou i Niʻihau me nā waʻa kaulua. Oh. Kaʻu i lohe kēlā, ʻaʻole e maopopo loa. Akā, inā ʻoe nīnau iā Moke, hmm. Moke Keale, Keale. o OHA. Hmm. Uh, walaʻau nō ʻo ia i kēlā mau mea pilikia, paʻa nō iā ia. Kekahi a mau o kona ʻohana e hele mau ai i Kalalau, i Kauaʻi. Hmm. Nui ka loʻi kalo ma laila. Kēia manawa e nānā ʻoe ai e he ma Kalihi kai, Kalihiwai, e iho mai nei i lalo, nui nā kalo ma ka ʻo. Oh, ʻAʻohe loaʻa ka loli no ka uh, loʻi ia. Mm. No ka mea, ʻaʻohe poʻe mālama i ka kalo i kēia manawa. Ma mua loa, nui nā Niʻihau ma laila. Hoʻi mai ka poʻe o Niʻihau, noho i Kalalau. ʻAʻohe, ʻaʻohe poʻe o Kauaʻi e hele aʻe ma, ma laila e. E. Kēia manawa, nui loa ka leheulehu ma laila. Pau loa lākou i loko o laila. Akā i Niʻihau, nui nō ko mākou pahu, pahu hau. Pahu hau. E, ke, ke kai nui. ʻO ia. Hele ʻoe ma laila e kiʻi i ka iʻa. E. E. No ka iʻa o kēia pō. ʻAʻole no ka lā ʻapōpō, kēia pō wale nō. Oh. Ka lā ʻapōpō, hele ʻoe, hele hou ʻoe kiʻi ka iʻa no kēlā pō. Akā i kekahi manawa ʻaʻole hiki ke ʻalawaʻi inā ʻoe hoʻolei i kou ʻupena. A nui ka iʻa i loko o ka ʻupena, e. E. A lawe ʻoe i kēlā iʻa, hāʻawi ʻoe i kou ʻohana ma, ma ka ʻaoʻao hema, ma ka ʻaoʻao ʻākau e ʻai mai. Kā ʻoukou iʻa kēia. E. Hāʻawi aku, ʻaʻole ʻoe ʻuhaʻuha. ʻAʻole ʻoe ku, a, kīloi. So ʻo ia ka hana a ka poʻe Niʻihau a lawaiʻa a hahai puaʻa paha? Hahai puaʻa, ʻae. A me ka hipa pū? ʻAʻole ka hipa. ʻAʻole ka hipa. ʻAʻole ka hipa. No ka mea, ka hipa na Lopikana kēlā, kāna, oh. kāna mau hana kēlā. Oh. Ko lākou hana waiwai kēlā. ʻO ia ke kumu i neʻe ai, i kūʻai ai ʻo Sinclair iā Niʻihau. Mm. A male ʻo Lopikana iā Sinclair. Mm. ʻO ia ka mea i neʻe ai ka inoa mai Sinclair mai a komo mai ʻo Lopikana. ʻO, ʻo Sinclair, ʻo ia ka mea nāna i kūʻai i ka mokupuni. ʻAe. ʻO Sinclair no Scotland mai. ʻO ia. Ka, ka male ʻana o kēia kaikamahine me kona kāne, neʻe lāua i uh, New Zealand. Mm. A kūʻai lāua i ka, ka hipa. Mm. He, he mutton ship eh? mm. no ka mea hana lole. Oh. Huluhulu, eh? ʻAe, ka huluhulu. ʻOhi ʻia ka huluhulu. Akā, nui ko lāua hipa. Nui loa ka hipa. Liʻiliʻi ka ʻāina. A, laila lawa ka ʻāina. E. ʻO ia ko lāua mea e noʻonoʻo ai e neʻe mai lākou i Kaleponi, lohe lākou maikaʻi ka ʻāina o Kanada. E. Vancouver, Canada. Hele lākou i laila nānā nui loa ka hau. Oh, ʻaniʻani. ʻAʻole hiki ka hipa ke, ke ʻai mai. A neʻe lākou, hele lākou i, i Oregon. Like nō, nui loa ka hau. E. A hele lākou i Kaleponi. I Kaleponi, San Francisco, like nō, nui ka hau. I kēlā mau makahiki, 1846 e, ia manawa, kū lākou i Los Angeles. Like nō kēlā ʻāina me ka ka ʻāina o luna o Haleakalā, nānā ʻoe i laila. Maloʻo. Maloʻo, ʻaʻa, pōhaku. ʻAʻohe lepo. A hiki ke kanu i ka meaʻai no ka hipa. No laila hoʻi lākou i Niʻihau. A hele lākou e ʻike iā Kamehameha. A pane mai ka luna, e hele lākou i, i ʻEwa. ʻEwa. Nānā i ka ʻāina o ʻEwa. I kēia manawa ka hai ʻia nei o Kapolei. Mm. Kēlā, kēlā ʻāina ma laila. Hele lākou e nānā, ʻaʻole maikaʻi. A pehea ʻo Kahuku? Hele lākou e nānā iā Kahuku. ʻAʻohe maikaʻi. A, ʻo, kahiko e, ka ʻāina o Kahoʻolawe. Mm. Hele lākou ma laila nānā. ʻAʻohe a, mauʻu no ka hipa. ʻAe, ma Kahoʻolawe. Kiawe. Kiawe wale nō. No laila, noʻonoʻo lākou e hele hou lākou i Kaleponi e nānā pono. A puka mai kekahi luna o Kamehameha, haʻi maila, e hele ʻoe nānā iā Niʻihau. No ka mea, e hele mai nei ʻo Kaumualiʻi e hāʻawi iā ʻoe iā Kauaʻi a me Niʻihau. Oh, Kauaʻi me Niʻihau. Hāʻawi iā Kamehameha. No ka mea, nui ko Kamehameha ʻiʻini e loaʻa iā ia kēlā mau ʻāina, e. ʻAe, nā mokupuni a pau, ʻeā. Nā mokupuni a pau. Akā. ʻO ia kaua me ka poʻe o, o Kauaʻi. Ua hoʻomaka ʻo ia. ʻAe, ʻae. Ka hoʻomaka ʻana i ka hele iā Kauaʻi, e kauā me lākou. A nui ka nalu, nui ka ʻino. A haki mai ko lākou poʻe waʻa, waʻa kaulua, pihoa mai, Kona poʻe i koa, pae aku i ka ʻāina o Niʻihau. Pono e hoʻomalolo iki kēia manawa. Um, ʻae. Hoihoi kēlā moʻo, moʻolelo. Uh, makemake wau e kono i nā kanaka e, e nānā ana i kēia ahiahi, ʻo ia hoʻi ka lā 14 o Iune, inā he nīnau kāu e kelepona mai, um, Inā hiki ke hōʻike i kēlā kelepona i kēia manawa, maikaʻi. A, a, a mahalo. Mahalo nō hoʻi. A, aia ʻo Hailama Farden i loko o kēlā keʻena e kākoʻo nei. A makemake wau e mahalo iā ia no kona lilo i pani hakahaka no kēia polokalamu i kēlā mahina aku nei. A inā huakaʻi wau a i ʻō a i ʻaneʻi, hele mai ana ʻo ia e kākoʻo. A pēlā paha me kēia moʻopuna a Pūkuʻi, ʻo ia hoʻi Kealoha Makua Wengler. I kēia manawa, ke hoʻoponopono nei kākou kahi mau ipu, ʻaʻole hoʻolele pono ʻia ka leo. No laila, makemake au e mahalo iā ʻoukou a pau no ka nānā ʻana mai i kēia polokalamu. ʻElua makahiki ka hoʻolele ʻana o kēia polokalamu ʻo Mānaleo ma kēia mahina ʻo Iune. A mahalo nō hoʻi i nā poʻe nāna e kākoʻo mau nei, ʻo ia hoʻi ʻo Junior Ekau, Don Honda, Diego, Bonnie, Vern, nā poʻe like ʻole nāna e kākoʻo nei. He maikaʻi inā loaʻa kekahi papahana a loaʻa nā limahana e hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻoiai kēia poʻe e kākoʻo nei ʻaʻole lākou ʻōlelo Hawaiʻi, hele mau lākou na kēlā me kēia pule me ka uku ʻole. Pēlā pū me nā mānaleo, nā poʻe walanakia nō hoʻi. No ke aha mai lākou e e hele mau ana i kēia ʻano? No ka mea, he ʻiʻini ko lākou e hiʻipoi, e hoʻomau i ka ʻōlelo hiwahiwa o kākou, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi. I kēia manawa i koʻu manaʻo ma Oʻahu nei, aia ʻekolu, ʻehā paha. ʻAʻole nui loa nā polokalamu ma ka ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia hoʻi kēia ʻo Mānaleo, a Nā Manu o ke Ao, ʻo ia hoʻi ma lalo o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi ke kupu nei, he polokalamu hou hoʻi, a me Kulāiwi. He maikaʻi nei loaʻa nā polokalamu he nui. ʻO ka mea nui, loaʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi a hiki iā kākou a pau ke ʻike i ka maka a me ke kino, a hiki ke hoʻolohe i ka leo nō hoʻi. No laila, mahalo, a aia lā ka helu kelepona, hiki ke kelepona i kēia ahiahi, a mahalo no ka hoʻomanawanui, no laila, Kala mai no kēia kīkahō kāmoko i loko o kēia kamaʻilio a ʻAnakala ka pono e hoʻoponopono ka ipu ou. ʻAe, mahalo. ʻAe, hoʻomau kākou. ʻAe, hoʻomau paha ma ke kaua ʻana o Kauaʻi me Kamehameha. Oh. Ua heluhelu nō wau i kekahi mau moʻolelo e pili ana no Kamehameha e hele ana i Kauaʻi. e kaua me lākou, akā, nui ka nalu, a pōʻino ko lākou alahele, ko lākou huakaʻi, a hoʻi mai kekahi poʻe o aʻe i Honolulu nei. A kekahi o kona lehulehu o nā koa, o lilo i ke kai. ʻAʻohe hiki iā lākou ke hele i Kauaʻi. No laila, noʻonoʻo ʻo ia pehea lā ʻo ia e lawe ai iā Kauaʻi a me Niʻihau. Akā, komo mai, komo mai ʻo Kaʻumualiʻi. Nīnau ʻo ia, ʻo Kamehameha iā ia, he aha kou makemake ma ʻaneʻi? ʻO ia ke aliʻi o Kauaʻi. Ke aliʻi o Kauaʻi. A hele mai nei au e hāʻawi iā ʻoe iā Kauaʻi a me Niʻihau. ʻAʻole mākou e makemake iā ʻoe e hele mai e kaua me mākou. Aia mai ʻo Kauaʻi me Niʻihau. I kēlā manawa nō, aia nō ʻo Sinclair e nānā nei i nā ʻāina a pau. A kū mai kekahi kanaka hana o Kamehameha, e, aia nō ʻo Niʻihau, pehea, hāʻawi ʻoe iā Lopekana, iā Sinclair mā e hele lākou e nānā. Ka nānā ʻana, ʻae mai, nui ka mauʻu ma laila no, no ka hipa. Mm. E hiki ai iā lākou ke hoʻonui aʻe i ko lākou hipa. Yeah. Akā, makemake lākou e uku ʻeono kaukani kālā wale nō. Eia? ʻEono. ʻEono kaukani wale nō. ʻAe. A i kēlā manawa. Pane mai ʻo Kamehameha, ʻaʻole ʻumi kaukani. ʻO ʻumi kaukani. ʻUmi kaukani. A pehea i kēlā manawa, nui nō kēlā. ʻAe, nui loa kēlā kālā i kēlā manawa. A ʻōlelo aku ʻo Kamehameha iā Elizabeth Sinclair, inā ʻoe e lawe i ka ʻāina, ʻaʻole ʻoe e lawe i nā Hawaiʻi o Niʻihau, he poʻe hana nāu. Lawe ʻoe iā lākou he ʻohana nāu. A i hea kanaka noho ana ma Niʻihau kēlā manawa? Kēlā manawa paha 250. Akā ma mua loa o kēlā emi ʻana o ka nui o la o nā Niʻihau, ka makahiki 1700. 17 haneli. ʻUmi kuma, ʻumi kaukani. ʻO ʻumi kaukani. Ka nui o nā Niʻihau. E. Akā i ko mākou hōʻea ʻana i Niʻihau i ka makahiki 30, 19 30, a 200 paha kēlā manawa. Ua haʻalele ka hapanui. Ka hapanui ua haʻalele i Kauaʻi a i Honolulu nei, Molokaʻi, Maui, i Hawaiʻi. ʻAe. Nui loa koʻu ʻohana i kēia pae ʻāina a pau. I laila nō au e hoʻomaopopo ai i ke ʻano o ka hana ʻana me ka puaʻa. Me ka puaʻa? E. Nui ka puaʻa ma Niʻihau. Oh, nui loa ka puaʻa ma laila. Ka hopu ʻana i ka puaʻa, ka pepehi ʻana i ka puaʻa, ka hoʻomaʻemaʻe ʻana, ka kāpī ʻana, kaulaʻi aʻe, kekahi kāpī ʻana no ʻeono mahina. Komo i loko o ka pūʻeke me ka paʻakai. Lawe nō ʻoe kekahi ʻāpana no ʻelua pule ka meaʻai kēlā me kekahi iʻa maka, ka ʻōpihi paha. Ma Niʻihau, ʻaʻole hiki ke, ke loaʻa ke pū, a? Pehea e loaʻa ai ka puaʻa? ʻAʻole loaʻa ka pū, ʻaʻole loaʻa ke ʻīlio. Ke pahi wale nō. Pahi wale nō. So pehea, pehea e hopu ai i ka puaʻa? A. Koe weliweli kona niho, a? Ka niho puʻa. Ko mākou wā liʻiliʻi, e, lawe mākou i ke kaula, kaula liʻiliʻi ho, hoʻokulu ʻoe i kēia mea hopu puaʻa. Mm. Hele lākou i, i, i nā hale koa. Uhaki ʻoe i nā lālā pau. Kilo ʻoe i loko o ke alanui. Hele mai ka puaʻa, ʻai, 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 ʻai. Mm. Oh! He aha kēia? Paʻa i ke kaula. Paʻa i ke kaula. E, a ia pau ke kula, hele ʻoe nānā, oh, e, ʻano wīwī kēlā ma ʻō, hoʻokuʻu iā ia. Hoʻokuʻu. E, mo, mona kēia mai, oh, hoʻopaʻa ʻo ia. ʻAe, a kekahi manawa, hele aku koʻu kaikuaʻana. Me ko māua hoahānau, hele lākou i luna o ka lio. Liʻiliʻi nō lākou a pau. A ʻeiwa makahiki, ʻewalu makahiki, ʻeono makahiki, hele lākou i ka holoholo, uhaʻi puaʻa. Hoʻi mai ka puaʻa 205 pauna. Nānā mai nā poʻe a pau. E, poʻe kānaka liʻiliʻi nō ʻoukou. Pehea ʻoukou e hāpai ai i ka puaʻa i luna o ka, ka lio, i luna o ka noho? ʻOe, e, ʻaʻole pilikia. Kā lākou moʻolelo e pili ana i kēlā, hele lākou i ka pūnāwai, noho ma lalo o ka makani. Ke pā mai nei ka makani, ʻaʻole honi, honihoni ka puaʻa i kou ala, e. A inā, e, a noho lākou ma lalo o ka pūnāwai. Hele mai ka puaʻa, inu i ka wai, pāʻani, ʻauʻau, a inu hou i ka wai, ka hoʻi ʻana, pehea ka ʻōpū i ka wai? ʻAʻole hiki ke holo. Ke holo, e. A holo ʻoe me kou lio, alualu ʻoe i ka puaʻa. Kū nō ka puaʻa, huli mai e kāki iā ʻoe. Iho ʻoe i lalo, lawe ʻoe i ka wahi o ka lio. Hele mai ana ka puaʻa, holo mai nei e, e huki me kona niho. Niho. Lele ʻoe i luna, hoʻopalaho ʻoe i kou wāwae i waho. Hāʻule ʻoe i luna o ka puaʻa, hopu ʻoe i ka ka wāwae hope Wāwae. me ke kaula. Hoʻopaʻa. E? Hoʻopaʻa me ke kaula. Hoʻokahi wāwae mua. Ma mua ka huli ʻana, paʻa ʻekolu wāwae. Oh, pau. Kau, hele ʻoe kau no ka lio, hali he. Uhai kekahi puaʻa. Akamai nō. E. Akā nui loa ka kaumaha o ka puaʻa. A huki ʻia me ka lio, a kūkulu ma lalo o ke kumu lāʻau. Kiloi ʻoe i ke kaula ma luna o ka lālā. Oh, huki. Huki, huki. Huki ke Huki me kaula. ka lio, e. Oh, akamai. Lawe mai kekahi lio ma laila, hōʻalu ʻoe a kau i luna, i luna o ka noho. Keiki maʻalea o Niʻihau. ʻAe. Ua hiki mai kahi um, kelepona. ʻAe. Aloha mai. ʻAe, aloha ahiahi, family kākou. Maikaʻi. ʻO nani kēia. ʻAe, aloha ʻAnakala Elia. Aloha mai, pehea ʻoe? ʻOia mau, ʻoia mau. Oh, lōʻihi loa, ʻaʻole ʻike hou iā ʻoe. Nānā au iā ʻoe ma ka TV, oh, ʻano ʻelemakule. Pehea ʻo, ʻo Hawaiʻi? ʻO Hawaiʻi? ʻAe. ʻAʻole maopopo. Aia nō wau ma ʻaneʻi. Aia nō wau i neʻi, i Honolulu nei. Oh, maikaʻi, maikaʻi. A ʻoe ka moʻopuna o Waiʻola me Kananipauʻole. Oh, maikaʻi. Ka moʻopuna mua loa. Maikaʻi, maikaʻi, maikaʻi. Lōʻihi loa, ʻaʻole au i uhi maopopo loa iā ʻoukou. A, lōʻihi loa ka nalowale ʻana. Yeah. Akā, ʻaʻole pōina. A ʻo ia nō, ʻo ia mau kau ikaika ka ʻōlelo Hawaiʻi. A mahalo iā ʻoe. ʻAʻole hiki ke poina. ʻAe. E like me kēlā o ke mau ʻoe ka ʻōlelo Hawaiʻi mai ka wā kamaliʻi, mau ka paʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole loli. ʻAe, paʻa loa. Um, pehea, ke loaʻa manawa iā ʻoe, hiki ʻae ke hele hou ma Niʻihau hui hou me ka ʻohana? ʻAe, hiki nō. Hiki? Hiki nō. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Aia, aia he manawa pono a hele aku au, holoholo. Oh, kēia manawa, oh, liʻiliʻi ka poʻe ma Niʻihau kēia manawa. ʻAe, aia lākou a pau i Kekaha. ʻAe, ma Kekaha. Kekaha a me Pākala. Oh, kēia manawa ke neʻe liʻiliʻi. pau loa nei au loaʻa ko lākou ʻāina Hawaiʻi ma Hanapepe. Oh, yeah? A, loaʻa pau loa ma laila, a neʻe pau loa ana ma laila. ʻEhia āu keiki? A, hoʻokahi wale nō. Hoʻokahi wale nō? ʻAe. No ke aha? ʻAe, ʻae, ʻae lawa ka ikaika. ʻAe lawa ka ikaika, ʻoi ko hoʻokahi wale nō. Pehea ʻo māmā mā ua hala? Waiola, ʻio, i lalo mai ke kelepona. Ke, ke kiʻi nei ke kelepona ma loko. ʻAe, ʻae. Mahalo i kēia kāhea ʻana mai. A, ʻo mahalo iā ʻoe, lōʻihi loa kēia nalowale ʻana nā ʻohana. ʻAe, ʻae. Lōʻihi loa ka nalowale ʻana, ʻaʻole ʻo ke aloha makua i no mākou ʻaoʻao ʻōlelo ʻo ia, ʻOi, kau mea no ana, ʻo ʻAnakala Kawika, ʻAnakala Kawika? ʻAe, kau ana ia ma luna ka kiwi, ʻae, kāhea ana wau, hoʻokolohe iā ʻoe. Hoʻokolohe. Maikaʻi, maikaʻi, mahalo nui loa. E, ʻaʻole hiki a ke poina iā ʻoukou a pau. A, mahalo iā Iesū no ka hoʻohui hou ʻana iā ia ma ka kīwī. ʻAe, mahalo nō. Aia nō ʻoe ke noho nei i Niʻihau. A, ʻae, ma koʻu male ʻana, male wau i kaʻu kāne no Honolulu nei, a neʻe wau i Honolulu nei, ke noho nei i Honolulu nei kēia manawa. Oh. A, ʻo kahi manawa o ka makahiki hele i Niʻihau, a hui me koʻu tūtū kāne, a koʻu māmā i noho ʻia ma Niʻihau. ʻAe, ʻae. A, ʻohana pau. ʻAe. He ʻohana nō ʻo Lopikana no kākou. ʻAe. ʻAe. Pehea kou manaʻo i kēlā missile launch ma Niʻihau? Maikaʻi. Maikaʻi. Maikaʻi loa. ʻAe, no ka mea, e kūkulu ana kēlā poʻe i kēlā missile launch, a loaʻa nō ka hana no nā Niʻihau, no ka poʻe Niʻihau, na lākou e kūkulu ana i ka, i ka pā a me ka pākaukau, e. ʻAe. A hoʻokomo nō lākou i ka pū, akā, ʻaʻohe poʻe e noho ma laila e nānā ai. Noho lākou i Kauaʻi, i Mānā. Na lākou nō e pohu mai ka lilo button. Pihi. Pihi. Na, na lākou e hoʻopahū aku mai Mānā. Pehea kou manaʻo, loaʻa ana iā lākou kēlā hana? I ka poʻe Niʻihau? ʻAe. ʻAe. Pono nō. Pono nō. ʻAe, pono nō. ʻO ia ka lopikana makemake ai. ʻAe, ʻae. No, ʻo ia kona mea i ʻae ai, inā ʻaʻole e hāʻawi i ka hana i ka poʻe o Niʻihau, ʻaʻole ʻo ia i ʻae kēlā. No ka mea, nui ka poʻe o waho nei e makemake nei e hele i ka, e lawe i kēlā hana. ʻAe. A nānā nō ʻo Lopikana, kona poʻe Hawaiʻi o Niʻihau a pau, ʻo lākou ka mua, ma mua o ka poʻe o waho nei. ʻO ia ka mea nui koʻu hoihoi i kēlā mea ma Niʻihau. I puka ai ko kākou ʻohana ma mua. Mm. Pololei. ʻAe hiki a hele Niʻihau i ka hoʻohai puaʻa. Maikaʻi kēlā, maikaʻi. A, a ʻoe, ʻAnakala, mahalo no kēia hui ʻana, e. ʻAe, mahalo iā ʻoe. A i ke Mahalo. ʻAe, Hui hou. hui hou. ʻAe, ʻAe, aloha. Aloha nō. Aloha nō. A, ʻohana keiki kēnā. ʻAe. ʻOhana keiki. ʻO ia ʻo Nani Kanahele male ʻo ia iā Mikiela Timota. Oh, e ka mea Hana ʻo ia hana ma ka lei pu- pūpū, yeah, ʻAe, yeah. ʻae, hana ʻo ia ma ka Pūnana Leo. Aia kaʻu keiki ma laila, aʻo ʻo ia ma lalo. Oh, he kumu ʻo ia kekahi? ʻAe, he kumu ʻo ia. Oh, Hele, kalena. hele mau wau i laila, walaʻau me ia. Oh, maikaʻi. Nui kona mau moʻolelo. Maikaʻi. ʻOluʻolu ʻo ia. Pōmaikaʻi ʻia kākou loaʻa nā poʻe Niʻihau hiki ke lilo i kumu no nā keiki. ʻAe, ma Pūnana Leo o Honolulu, ʻelua mānaleo. ʻAnakē Lolena me. ʻAnakē Lolena me Nani. Kēia wahine nei. ʻAe. ʻAe. Pehea kēia kula Pūnana Leo i hoʻomaka ʻia ma ka hale, ma hope o ka hale, a hele aku i kekahi mea hale kula. Oh, kēia kanaka haole i nui kona huhū no ka mea, kēia poʻe haumāna he poʻe Hawaiʻi wale nō. ʻAʻohe nā lāhui ʻē aʻe ma waho aʻe. Hmm. Puka mai i loko o ka nūpepa. ʻO ia. E. Nui kona namunamu. ʻAno hūpō kēlā kanaka. E. Hapa nui ka nā haumāna akā ʻaʻole koko Hawaiʻi nā kānaka a pau. E. Pane mai ʻo ia, he aha kēia ʻano? He kula kēia no nā poʻe a pau. A i ʻole, ʻaʻole hiki iā lākou ke alewa i kaʻu mau keiki. No. He mau keiki haole. Hiki nō, akā, he maikaʻi i nā ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia. E, akā, kēia lumi kula, ʻaʻole he papa no ka papa kula nui. Oh, okay. ʻAe, ʻae. He papa ma waho wale nō e hoʻomaka ana no ka mea, ʻaʻohe lumi i loko o kēia poʻe Pūnana Leo, ʻaʻohe lumi i loko o laila, e. ʻAe. A laila hoʻomaka nō lākou i ke kula ma waho aʻe e hoʻomākaukau ana. Iā paʻa mai ka lumi, a komo lākou i loko, a hiki iā lākou ke kiʻihele aʻe ma laila. Pēia paha. Akā, kēia haole nui kona huhū. Waiho, waiho iā lākou. Nui nā kānaka huhū i ke ao nei. Akā, nui, oh, ʻaʻole kokoke pau kēia. Oh. A nui ʻino nā mea e koe e nīele ai iā ʻoe. Mamake wau e noi ʻoe e pili ana kāu kuleana, kāu hana ma, ma ka Hōkūleʻa. Ma ka Hōkūleʻa? ʻAe, pehea ʻoe i loaʻa i kēlā ʻoihana? Maikaʻi, maikaʻi. Ma mua o ka hoʻolaha ʻana iā Hōkūleʻa, e pono nō au e wehewehe ana i kekahi mau mea hana no ka hoʻomaopopo ʻana, hoʻomaʻamaʻa ʻana i ka holo ʻana o nā waʻa kaulua a peʻa, waʻa peʻa kaulua o kēia au hou, ʻo ia nā waʻa i mua o Waikīkī. Kāhea ʻia lākou he catamaran. Ua hoʻomaka wau i ka mahina ʻo Noemapa 1948. Hana i luna o kēlā moku. ʻEono makahiki kaʻu hana ma laila. ʻAʻole au e lawe i ka lā hoʻomaha. No ka mea, inā e pā mai ka makani o Kona me ka nalu nui, ʻaʻohe hiki ke hana, no laila, koʻu wā hoʻomaha kēlā. Akā no ʻeono makahiki, hana wau nānā aku i nā poʻe kāpena i kā lākou hoʻoholo ʻana i kēia waʻa. ʻElua makahiki, wau nō ke kanaka hana me nā kāpena, ʻehiku kāpena e loli lākou i nā lā a pau. Wau wale nō ke kanaka hana. Nānā nō au, paʻa ka waha, nānā ka maka, lohe ka pepeiao, hoʻopaʻa pono. Pau ka ʻelua makahiki a nonoi mai ka haku, e, hele ʻoe e kiʻi i kou laikini. Hiki nō iā ʻoe ke kalaiwa i kēia wā. ʻO ia, hele au, kiʻi aku i ka permit. Halihali au i ka ʻōhua a pau, ka nā malihini e hele mai nei. ʻO Henry J. Kaiser me kona ʻohana, John Wayne, nā poʻe nui ko lākou hauʻoli. Hele mau. Ka makahiki 19, 56, neʻe wau i Kaiser, uh, Hawaiian Village. Mm. Ma laila hele au e hana me Henry J. Kaiser. ʻAe, pono e inu kēia ma ka moku, moku halihali kēia. Mm. Moku halihali. ʻAe. Oh. ʻO Aleale Kai. ʻAe, oh. Aleale Kai. Ko ia me uh, Henry. Nānā mai, ah, aloha mai. Maopopo iā ʻoe. E mini ʻoe e ki ka hana. ʻAe. Kala mai kēia polokalamu pono e walaʻau a nui. ʻAʻole maʻa ka leo i kēia ʻano lumi, ʻano huʻihuʻi i kēia manawa. Akā, kēlā kāu hana, ia? Pane mai ʻo ia. Nāu kēlā hana. Hele ʻoe i ka hana nāu. E hoʻoponopono kāu mau limahana. Mai ka makahiki 56 a i ʻApelila 58. Ua holo mai ʻo Mike Todd me kona wahine ʻo Elizabeth Taylor. ʻO ia? E. A hahai lākou i kaʻu moku. Hele lākou. Lāua ʻelua me ke kauka a me kekahi hoaaloha ʻehā wale nō. Hele mākou i waho. Na mākou e pāʻani ka pila, hīmeni, mea hīmeni Hawaiʻi. Nui ko lāua hauʻoli. Hauʻoli. A pane mai ʻo ke kāne, ʻo Michael, oh, ʻaʻole nō māua e mamake hoʻi. Oh, ma muli o ka. Noho nō māua ma ʻaneʻi. I kēia pō a pau, a ʻōlelo aku au, ʻae, Michael, make ʻo hoʻokahi hola. Hāʻawi mākou iā ʻoe hoʻokahi hola. Ah, maikaʻi. Auē. Ka pau ʻana, kāhea ʻo ia i kona hoa paʻa ma New York. ʻAe. ʻŌlelo ʻo ia iā ia, e, e kūkulu nei ʻoe hoʻokahi hale ʻaina ma New York. A ua loaʻa iaʻu kekahi poʻe Hawaiʻi pāʻani pila. A ua hele, ua hele ʻoe? A ua hele mākou. Oh, laki ʻoe. E, ʻo au a me koʻu poʻe limahana. Limahana. Pāʻani pila. ʻAe. Kala mai, ua hiki mai kahi kelepona hou. ʻAe. ʻAe. Aloha nō. E aloha, ʻanakala. A pehea ʻoe? Maikaʻi, a me ʻoe? A pēia pū nō. A makemake kini no kēia kāhea aku iā ʻoe, a ʻōlelo iā ʻoe, a me ko kākou ʻohana. ʻAe. ʻO koʻu inoa ʻo, ʻo Kaipo, keiki au a Mililani a me Kaipo. A, ʻae, ʻae. ʻO, ʻaʻohe i, he lohe wale kini nō, a liʻiliʻi kaʻu ʻike ʻana kini ʻāina no ka TV, akā, pono nō e kāhea e hāʻawi aloha iā ʻoe. Mahalo, mahalo a nui loa. Mahalo. ʻAe, he ʻohana kākou a pau loa. E, ʻaʻole ua, ua kāhea kani au i koʻu mau tita, a ʻōlelo mai lāua e, ua, e pili ana nō ka, ka kūkulu ʻia ʻana ka missile site a ka Navy ma Niʻihau. Akā, ua hōʻike kani ʻoe i kou, kou manaʻo. ʻAe. A i kou hōʻike ʻana, ʻaʻole i lohe kani, akā, make kani au e, e nīnau iā ʻoe, e hoʻomaopopo iho ana iaʻu, a he aha lā kou manaʻo? E pili ana i ka missile site? ʻAe, ʻae. Koʻu nānā ʻana i ka moʻolelo e pili ana i ka missile site ma ka nūpepa, i ke ʻano o Lopikana e ʻae mai nei. Kona ʻae ʻana e hiki ai i nā Niʻihau ke hana i ke kūkulu ʻana o kēlā papa a me ka pā o ka missile site. ʻAʻole nā poʻe ma waho aʻe o Niʻihau e hele ma laila e kūkulu ai. No ka mea, nui nā poʻe o Niʻihau makemake nei i ka hana. No laila, ʻo ia kaʻu mea e ʻae nei, inā kēlā, pēlā nō ko lākou manaʻo, ko Lopikana manaʻo, maikaʻi kēlā. No ka mea, ka kūkulu ʻana i ka missile, aia paha ma Kiʻi paha, kēlā ʻaoʻao ma laila, aia paha e ma ka Malino paha. He missile wale nō. ʻAʻohe poʻe ʻē aʻe o lākou e noho ai ma laila e nānā. ʻAʻohe lāhui Hawaiʻi paha o haole paha ma laila. Kēlā wale nō ma laila kūkulu nei i ka. Missile Range. Oh. Na lākou e, e hoʻopahū mai kēlā missile range i Mānā. Oh. A, a mea hoʻomaopopo wale nō kēia ʻae. E. Ua hoʻi mai au i ka mai, mai ka ʻoi, uh, ʻoihana nō. E. Hoʻi mai au i ka Pōʻahā nei. Pōʻahā nei. E, Pōʻahā nei. E. Ua lele mua, ua lele mua ka moʻolelo i ka pō Pōʻakolu nei. Ah. A hoʻi mai au, a nīnau mai kaʻu wahine iaʻu, e. A he aha lā koʻu manaʻo hoʻomaopopo mai iaʻu. E. A i ka pō Pōʻahā nei, a lele hou nō i loko o ka TV, a, a paʻi ʻia i loko o ka nūpepa i ka Pōʻalima nei, akā, E. ʻaʻole i iki ka manaʻo, e. A. Pehea, pehea kou manaʻo? A, hmm. A. Pehea ka manaʻo o nā ka ʻohana o Niʻihau? A. A. Pono nō paha e walaʻau mai ai a koʻu manaʻo mea. ʻAʻohe nui nui ka koʻu hoʻomaopopo ʻana ʻo ia ke kumu i nīnau aku nei ʻae he aha lā he aha lā. A kaʻu ʻike wale nō e i ka mea i haʻi emi ma, ma ka news akā a ka ʻōlelo a ka wahine i ka Pōʻakolu nei, ua nīnau ʻia nō no pili ana no kekahi poʻe ma waho e. I ia kāna ʻōlelo iaʻu e ua ʻōlelo ʻo Bumpy. Bumpy Kalehele. E, ma ka news, akā, ʻaʻole iki kona manaʻo e a hōʻole ana nō i o, ʻo, ʻo, ʻo Bumpy i ka kūkulu ʻia ʻana. ʻAʻole. ʻO Bumpy i kona ʻae ʻana i ka moʻolelo e pili ana, kāna haʻi ʻana mai e nui ana nā pilikia ma laila no nā poʻe hana. No nā poʻe hana. Kaʻu e noʻonoʻo nei, nā mea hana, nā poʻe hana a pau o Niʻihau wale nō. Oh. ʻAe. No ka mea, inā ʻoe e lawe i nā poʻe hana mai Oʻahu nei a me Kauaʻi, E. a lawe pū ʻoe me ka ʻoihana union. E. Oh, e, akā, ka, ka Bumpy e ʻōlelo ana e pili ana no ka poʻe ma waho nei, ʻaʻole pili no ka poʻe wale nō o Niʻihau. ʻAʻole. Oh. Oh. Oh, he aha kā ka hoʻohalahala ʻana, kāna hoʻohalahala ʻana pili ana no ka. ʻAʻole au maopopo loa i kāna hoʻohalahala ʻana no ka mea, he hui nō kāna. E. Oh, oh. A, pono nō paha ʻoe hōʻike iā koʻu manaʻo. Pono nō ua alakaʻi mai koʻu manaʻo a, a koʻu kēia. Kaʻuna nō ʻoe e Mea nui nō, nui nō ke ʻano o kēia ko kākou neʻe hou ʻana a ke au e neʻe mai e, e ʻaʻole hiki iā kākou ke, ke noho wale nō kākou me ka loli ʻole. Akā, i kaʻu noʻonoʻo e ka nui nō o ka hoʻohalahala ʻana pili ana no ka poʻe ma waho nei, akā ʻaʻole me ko lākou ʻimi ʻole lākou i ka manaʻo o ka poʻe noho nei ma ka ʻāina. Akā wau ke ua noʻonoʻo nānā wau ma ka ʻaoʻao o ka ʻāina a ma ka ʻaoʻao o Maoa nei pū a he mea maikaʻi nō kēlā. Ke kākou ʻike kākou e he pono kēlā no ka ʻohana a iaʻu a pono kēlā mea. Maikaʻi, maikaʻi. ʻAʻole, ʻaʻole i ko kākou ʻike ʻana, ko kākou naʻauao paha, a ko kākou waiwai ʻana. E kū kākou e, e hoʻomāhele i ko kākou lāhui. Ke kākou ʻike kākou he mea ana kēlā e pono like i no kākou a pau. A pololei kākou a pau e, e kākoʻo. ʻAʻole i ka lilo ʻana i kekahi, a koe kekahi, a hōʻole kākou. ʻAe, pololei nō. A I kaʻu hōlei ʻana i, i, he ʻike wale nō i, i, i ka nīnau ʻia ʻana o, o Bruce ma ka Pōʻahā nei. A. A, e like me kāu i ʻōlelo mai nei i ka ʻimi ʻana i, he hana e, no ka, no, no. No nā poʻe Niʻihau. E, no nā poʻe o Niʻihau. ʻAe. A, ke nō ua hiki mai nō i ka wā a ke Akua e wehewehe hou mai i pā no, no kākou e, e, e neʻe hou ai kākou i mua, a na ke Akua nō e, e, a, e hoʻoponopono a e, e, e alakaʻi mai kēlā mua. A, e, ua noʻonoʻo au he, nā mea e hiki mai ana. ʻaʻole kākou ke kanaka hiki ke kū ma mua e e kūʻē, akā ma ka ma ka alakaʻi ʻana me no alakaʻi like ʻana me ke Akua iā kākou a me ka hoʻoponopono ʻia nā mea a pau a nāna i hoʻāna i mua. Ke nō ke Akua ʻike he mea pono no no ka no kākou a pau, a pēia nō nāna nō e e hoʻomākaukau nā mea hoʻoneʻe ʻia i mua, a ke nō nā mea pono ʻole, a nāna nō e e hoʻopau aku. Akā, kekahi nīnau mea, he manaʻo nui kēia noʻu e i kaʻu ʻike ʻana like me ke ʻano nei i ka loli ʻana o ka wā. E, ua, ua nānā wau ma ka, he nui nō, he nui nō nā mea e pili nei ma ka Navy ma Niʻihau i kēia manawa. ʻAe, ʻae. Loa nō kekahi ʻano hoʻomāmā ʻana i laila e hui pū nō me nā ʻohana kānaka e like nō kēlā he mea alahana no lākou. Maikaʻi. A kekahi nīnau nui hoʻi e a kākou e, ʻeā, e e hoʻomaopopo aku ai e ka, ka, ka noho ʻana o ka poʻe o ka ʻāina o Niʻihau me ma waho nei. ʻAe. ʻO ka poʻe o ma waho nei i ko kākou ʻike ʻana kākou i ka naʻauao e noʻonoʻo, noʻonoʻo me kēia e, ʻAe. i hoʻohālike ʻia ʻo ka poʻe a Niʻihau a, a like me ka manaʻo o kākou i waho nei. ʻAe. ʻO ia, noʻonoʻo kākou e ka poʻe hope kēlā o ka Hawaiʻi nei, ko lākou noho ʻana, nui nā, nā mea maikaʻi me iā lākou, ʻokoʻa kā lākou noho ʻana, a ʻokoʻa kā lākou ʻuhane, a ʻokoʻa kā, kā lākou walaʻau ʻana. Noʻonoʻo, noʻonoʻo kākou me ka, me ka naʻauao, he mea maikaʻi kēlā a mau i kākou i ka mālama. Akā, e komo me i kēia poʻe mea, noʻonoʻo kākou ma waho nei me ka naʻauao. He mea ana kēia hoʻololi ai i nā ʻohana. i nā au, i nā ʻuhane, a i nā ʻōlelo. Pa kaʻu hāʻina no kēia. Mahalo a nui nō iā ʻoe no kēlā kāu noʻonoʻo. E, maika, hiki ana me ia ka manawa hiki kēia. Nā, nui nō nā, nā loli o ka ʻāina, nui nō ka loli ʻana ke au, akā ʻo ka, ʻo ka ʻōlelo, a ʻo ka ʻuhane, ʻo ka noa like, a me ke aloha o ka ʻohana, ʻo ia mau nō. ʻAe, ʻo ia mau nō. Hāʻawi ʻoe i ia mau mea iā pau loa no ka mālama like ʻana no ka ʻohana i ke Akua, a me ke aloha pū ʻana ke Akua. Mahalo. ʻAe. Mahalo a nui loa iā ʻoe. Mahalo. E ʻoe wale nō a ka ʻAe. Koʻu manaʻo wale, ma ke ʻole nei nō a nīnau e nīele iā ʻoe a ʻAe. e hākani lākou. Maikaʻi kēlā. ʻAʻole. Mahalo iā ʻoe ka nīele mai. ʻAe. ʻO ia. ʻAe. A ʻo ia wale nō. A, mahalo. Mahalo. ʻO ia, a hui hou kākou. A hui hou. ʻAe, hui hou. Me ke aloha pū. ʻO ia, aloha. Aloha nō. Mau noʻonoʻo hohonu a naʻauao pololei. ʻAnakala pono paha ʻoe hoʻi mai a mau nō kēia walaʻau ʻana me ke aloha makua. ʻEhā mau minuke i koe a pau kēia polokolamu. ʻAe, kau Ua holo ʻoihana ma ka wikiwiki. Hōkūleʻa pehea loa i kēlā. E, a hoʻi mai kāua ma kekahi manawa aʻe. E. Kēia Pōʻano aʻe? A kēia mahina aʻe. Kēia mahina. Nui kāna kāu hana me ka Hōkūleʻa. ʻAe, ʻaʻole i pau. No ka mea, Kāu puke, ʻaʻole kaʻu mea ʻewe kākau ʻana i nei. kēia manawa e pili ana i koʻu holo ʻana o Hōkūleʻa. ʻAe. Ka hoʻomaʻamaʻa ʻana like nō me ke keiki liʻiliʻi i hele nei i ke kula. ʻAe. Hoʻopaʻapaʻa maila i nā papahana o ke kula. ʻAe. A like nō me kēia aʻu e hana, e noho nei i luna o kēia waʻa peʻa kaulua, ka waʻa o Waikīkī. Ma laila au i maopopo loa ai ka hana ʻana o kēia poʻe holo moku, waʻa kaulua. A no ʻumi makahiki, noho au i Kaleponi. Ka hana ʻana me ka kahua mokulele i ka lā. A ahiahi Pōʻalima kau au i luna kēia moku. Moku peʻa heihei. Kā mākou hana heihei wale nō. Ka hoʻomaka ʻana a he limahana. Mai ka limahana a wau ke kāpena nānā i ka manawa. Ma laila, wau ke kāpena e kahe ai i ka manawa o ka uaki. Ah. E hoʻomaka ai ka holo ʻana. Holo au me ka holomua ʻana. ʻŌlelo wau i ke kāpena, ʻo kākou ka waʻa hope loa. Oh, ʻo ia, e, kākou ka waʻa hope loa. Nīnau aku au, a i hea ʻoukou e, e puka ai ko ʻoukou holo ʻana? A, puka nō mākou ka hole ʻeiwa, ke helu ʻeiwa, helu ʻumi, helu ʻumikūmākahi, ʻaʻole ka helu ʻewalu, a ʻōlelo aku au, ʻaʻole pilikia. Ko mākou holo ʻana, nui nā moku a pau ma, ma mua o mākou. A ʻōlelo ʻo ia e hoʻoholo ʻoe i kou moku ma o i nā poʻe waʻa liʻiliʻi. Oh, akā i nā poʻe waʻa, ʻaʻole au pilikia i ka, ka moku nunui, moku liʻiliʻi wale nō. Holo mākou, nānā mai lākou e, ʻolua, neʻe ʻolua ma ke ʻaoʻao noho i lalo. ʻOlua ma ʻō, neʻe ʻoe ma hope o noho mai i lalo. A palaha mai ka waʻa. ʻAʻole hiolo mai. Palaha lā. Nānā mai, e, ai, ka poʻe waʻa a pau ke kū nei, ua hala kākou. Kokoke pau. E. Ke kū nei Hoihoi kēlā mau, kēlā moʻolelo. Akā, pono kākou e hoʻopau. Aia kākou ma ka palena pau o kēia polokalamu. Hiki paha iā ʻolua ke hoʻi mai. Kī hou mai ʻoukou i kēia mahina aʻe. Mahele ʻelua. Ka mahele ʻelua i kēia mahina aʻe. Me Kawika Kapahulehua. ʻAe. Mahalo. Mahalo iā ʻoe. Mahalo kēia hālāwai ʻana ke ahiahi. Hoihoi nō, holo wikiwiki nō. A, poʻe hoʻonaele, he aha kēia? ʻAe, ma, he aha kou manaʻo, ke aloha makua? Manaʻo. ʻO kēia kāu hana mua ma ʻAʻole me ka lawa ka mānaleo. kēia polokalamu. Pono e hoʻi hou mai, a maikaʻi nō pono nā mana, mānaleo e hōʻike i ko lākou ʻōlelo, ʻeā? I like ai mākou ka poʻe haumāna, e hiki iā mākou ke a hoʻopili iā, ʻae, hoʻolohe a hoʻopili iā ʻoukou. E, mākou aʻo ma, ma ka ʻO ia puke, ka ʻeā? maikaʻi me kēlā keiki a Kaipo. E. Mahalo. Mahalo i nā poʻe nāna i kelepona mai kēia ahiahi. ʻAe, mahalo iā ʻoukou a pau loa. Mahalo iā ʻoe, Kupuna Kuahipa. Mahalo iā ʻoe no ka mea hoʻomaka kēia mānaleo. ʻO ke Akua pū me kākou a pau, me ʻoukou a pau, a hui hou kākou i kēia Pōʻaono kēia mahina aʻe. ʻAe. No laila, a hui hou kākou. Me ke aloha pumehana. Me ke aloha. ʻAe, aloha nō. Aloha nō a kēia mahina aʻe. No laila. E, eia kā. Tūtū mama meaʻai naʻu I kuʻu wā kamaliʻi ē ʻO ka ʻai kūpaʻa ʻO ka iʻa maloʻo Tūtū aloha nui ē Tūtū aloha nui ē Tūtū lomilomi hoʻonani iaʻu I kuʻu wā kamaliʻi ē ʻO ka ihu ʻupepe ʻo ke kīkala pai Tūtū aloha nui ē Tūtū aloha nui ē Tūtū paʻi punahele iaʻu I kuʻu wā kamaliʻi ē Milimili hamohamo hoʻohiamoe Tūtū.